O, ih hnoi mborqv dauh dungz. Aengx zorqv dauh dungz daaih zoux lai. Domh nau aqv, mangc gaax naaiv. Ih hnoi aengx zorqv dauh dungz daaih aengx zoux deix lai nyanc lungh hmuangx. Liuz aengx zoux deix ngongh orv. Huv houx ndunh. Junh nyei ndunh. Mv dauh naaiv mbuo Cietv Weiv, yietc laangz mienh heuc ninh zoux Cietv Weiv, naaiv yietc laangz nyei Cietv Weiv. Dorh deix zouv, dorh deix zouv, sen taang, dorh deix, dorh sen, maaih ziex hoc nyei. Dauh mbuo buatc naaiv daaih caux yie mbuo nyanc oc. Domh nau mangc gaax bung, domh nau. Zoux sen oc. Caux nqorngv-famv. Deix daaih yietc zungv mbiaangc nzengc, zungv haih nzengc oc. Deix naaiv ziex dauh yaac liouc oc, haih ziepv houx. Mangc gaax naaiv, nzioux nzioux nzuqc yaac siepv. Caux. Dongh ba'diu daaih opv. Dorh naaiv mba'nziu caux nqorngv-famv. Deix naaiv zoux sen miangh deix naaiv. Buov oc, buov, oc mbuo. Mienh muoz, mbuo buatc liuz dangh gaav daaih loh naaiv. Dangh aqv zuqc. Ih zanc yie mbuo zoux bun mbuo mangc, dangh yie mbuo nyanc heuc mbuo mangc. Heuc mbuo daaih. Naaiv yietc dauh dungz waac orv camv nyei oc. Orv camv nyei oc naaiv. Caux lai opv nor. Mv deix naaiv caux lai opv. Deix naaiv zouv zueiz nyei. Deix oc, ziqv. Ziqv zuoqc daaih loh, kuv haic naaiv. Deix naaiv lai-maeng orv caux lai-jaaix. Deix naaiv ngongh ndopv zouv daaih. Dauh naaiv, yie mbuo nyei cietv wuov. Njaaux hlo gau gaengh ka'lauh maengx naaiv. Njaaux hlo hoc ga'naaiv gaengh ka'lauh naaiv ih hnoi mv zeiz sic oc. Njaaux hlo hoc ga'naaiv. Deix naaiv orv mbungv, daaih zouv. Wuov nziaaux seix daaih oc, gaengh ga'lauh jomc daaih jomc nyei. Domh nauz aac? Haaix nor? Maiv dungx ndopv. Maiv dungx ndopv nqoi nyei. Dauh naaiv, mbuo heuc dorc naaic, ninh maaih YouTube nyei wuov, YouTuber. Naaiv mv baac yietc dauh YouTuber. Dauh Saan Youz. Nongx nyei saah Saan Youz. Naaiv ei nyei siang nyei cien heuc Youz, heuc Saan Youz. Ei wuov, ninh dorc Muangx Ziou wuov bung wuov. Fietv mbiaec nyungc deic-bung naaiv, mv maaih hlauv mv baac maaih mbiaec nyei. Gaengh ka'lauh maengx. Dauh naaiv mv baac YouTuber oc. Lungh jangv ndau hepc dangh haiv fungc zoux dorngx. Biauv hepc haic. Norm ziangh hoc mbuo lorz nyanc lungh hmuangx louh. Jiex jauv-kuqv. Nyanc louh dorh meih, zorqv lorqc gorngv mbuo dorh meih. Zoux sen zoux lapv. Elon Musk 买没呢？Elon Musk 买没呢？拍的嘛呢？ Zoux naaic fai zoux siang gauh longx fai, ninh mbuo gorngv daaih naaic.